Кэбээйи улууһун Мукучу бөһүөлэгэр национальнай спорт көрүҥнэригэр оҕо спортивнай оскуолатын иһинэн республикаҕа аан бастакы хапсаҕай саалата үөрүүлээхтик аһылынна. Хапсаҕай түһүлгэтэ диэн ааттаммыт саала аһыллыытыгар күн икки күн устата хапсаҕайга аһаҕас республикатааҕы турнир сэттэ улуус уонна Дьокуускай куорат хапсаҕайдьыттарын түмтэ. Хапсаҕай саалатын Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин дьаһалталара Сахам сирэ 21 үйэҕэ хамсааһын дирекцията кыттыгас үбүлээннэр икки сылы кыайбат кылгас кэм иһигэр туттаран үлэҕэ киллэрдилэр. Бу толору хааччыллыылаах киэҥ сырдык объект уопсай суумата 12 миллион сокуобай кэриҥэ. Объегы тутууга бэдэрээтчитинэн урбаанньыт ИП Семенов тэрилтэтэ хаачыстыбалаахтык үлэлэһэн кэмигэр киллэрдэ. Бу бастакы уопсай национальнай көрүҥнэргэ аналлаах хапсаҕай түһүлгэтэ буолар. Урукку атын сиргэ тутуллубут заллар Кэбээйи улууһун Мукучу хапсаҕайдьыт оҕолорун Саха сиригэр Россияҕа аан дойдуга тиийэ дорҕоонноохтук ааттаппыт, биэс спорт маастарын иитэн таһаарбыт үрдүк категориялаах тренер, Мукучутааҕы национальнай спорт көрүҥнэригэр оҕо спортивнай оскуолатын дириэктэрэ Михаил Иванов Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ үрдүк ааты ылыаҕын ылла. Кини иитиллээччилэригэр Петр Николаевка, Петр Ивановка Саха Республикатын хапсаҕайга спорт маастардарын нуорматын туоһулуур дастабырыанньалары туттардылар. Миэхэ билигин саамай сытыы боппуруос инженер буолар тоҕо диэххэ биир бөһүөлэгинэн киһи билиҥҥи хапсаҕай сайдыыта ыраах барыаххына холобур дии. Ол иһин уже билиҥҥи билиҥҥиттэн улус улуустан оҕо үчүгэй оҕолор хомуйан, республикаттан үчүгэй оҕо хомуйан маннык үчүгэй базаҕа дьэ үлэ саҕаланыахтаах. Хапсаҕайы сайыннарар, үүнэр эдэр көлүөнэ табыгастаах условияҕа дьарыктыыр сыалтан Мукучуга оҕо спортивнай оскуолатын иһинэн интернат тутуллуоҕа. Хапсаҕай түһүлгэтэ аһыллыбытынан сэттэ улуус уонна Дьокуускай куорат бөҕөстөрө, оҕолор тоҕус улахан дьон үс ыйааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Тыҥааһыннаах халбархай хапсыһыылар кэннилэриттэн Аан Дархан аатын оҕолорго Кэбээйи улууһуттан төрүттээх Горнайдааҕы оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ Афоня Ноговицын улахан дьоҥҥо Кэбээйи улууһун Мукучу уола Петр Иванов ылан кыайыы өрөгөйүн биллилэр. Туяра Кокарева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.